Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, kontoŋ doroŋ moo bee la bundaa to. Alhamdulillah, alhamdulillah. Karafa Sonko, a muruta ɲiŋ palaasoo to. A la palaasoo le mu, Momodou Sabally, wo le greediness ke jee, a ye a faŋ dundi wo palaasoo to puru ka a ɲini, ka a fo moolu le ko ŋa a ɲini. A la moo niŋ a greedyta, a lafita feŋo la, ka a faŋ yitandi, wo siifaa ka wo le ke. Bari Karafa naata hakkilimaa samba jee, a ye dulaa ɲiŋ bula a bulu. Bari a ko a maŋ jara wo la. Bari i maŋ a je, saŋo faŋo maŋ baŋ foloo, ate niŋ Boroba ye ko, a jommaa, Momodou Sabally, a tooleemaa, a niŋ Boroba ye ko. Naata a ka malu, a te diyaamu la Gambia bankoo faŋo kaŋ, bari a ye maaɲaalu mennu ke Gambia. A balafaa warata baake. Niŋ kuyaa warata. Karafa Sonko, m be a fo la i ye congratulation. Congratulation, Karafa Sonko. Palaasoo ɲiŋ, Alamaa ye i wati. A dookuwo ye sooneyaa i bulu. Alamaa haasidoolu be malundi la, Momodou Sabally niŋ a mulunta ɲoo doolu. Bari Momodou Sabally ate mu haasidoo le ti, jamfantuŋo le, moo jawoo le mu. Gambia diŋ jawo baa. Cause niŋ moolu ka a fo a karanta, nte ka a fo le ko finkinte kuŋ finkaraŋo, wo le be ate kuŋo kono. Bari hadamadiŋo niŋ i karanta i ye miŋ loŋ, i ka wo le dookundi noo bankoo kaŋ niŋ dulaalu to. Bari ate ka muŋ ne dookundi, ka ke moolu ye kaccoolu ti ɲaamoo kono, jana ka ke wuyaa wuyaa ti, ka tara wuuri ka a faŋ ti jana tooleemaa. Wo doroŋ ne mu ate la dookuwo ti. Bari a be muŋ ne dookuu la? Biriŋ Yaya Jammeh la waatoo, a ye muŋ ne dookuu ke, a ye muŋ ne ke noo Gambia kono, ali si miŋ yitandi n na ka a fo Momodou Sabally la dookuwo le ɲiŋ ti? A la londoo le ɲiŋ dookundi noo jaŋ. Jumaa le si wo yitandi nte noo Gambia kono? M be moo bee challenge la Gambia bee. Ka a fo Momodou Sabally a ye ɲiŋ ne ke noo jaŋ, a la londoo le ye ɲiŋ ke noo jaŋ. Wo mu muŋ ne ti? Ɲiŋ tooleemaa moolu ka loo i ka a fo ko Momodou Sabally karanta le. Kuntu minnu feŋolu ka a fo karanta, nte ka a je wolu kuŋolu teeta. Momodou Sabally ye muŋ ne karaŋ ke? A be haw haw la presidentolu nooma, ali ka a fo a karanta. A ye muŋ ne karaŋ ke? Ɲiŋ moo kuŋ sukiriŋo. Ali ka a fo karanta. A ye karaŋ jumaa le ke? Niŋ a ye karaŋo ke, a te taa deke deke la mansawolu bala. A deke deketa Yaya Jammeh bala jaŋ ne, a ye Gambia mandinkoo bee neŋ, Momodou Sabally. A toolee dimmaa, saa bunammaa. A bulata a faŋo la wululaa la, a ye i neŋ jaŋ. Fo Momodou Sabally moo ke Gambia kono? Gambiyanoolu ɲaamoo je. Momodou Sabally saa bunammaa, koteke fanaŋ a wulita ka diyaamu, ka wele wele, a be kuluubaliyaa niŋ malubaliyaa diyaamoolu ke la moolu ye bankoo kaŋ. Fo Momodou Sabally le jumaa ti? Fo a ye a miira a be diyaamu la niŋ malubaliyaa niŋ kuluubaliyaa, moolu te a confront la? A ye wo le miira fo, fo ate le mu jumaa ti? Moo be toolee diiyaa la, moolu be a bula la jee, wo be ke noo la ɲaadi? N te a bula la jee, hani chance n te a, niŋ a ye malubaliyaa diyaamoolu ke, m be wo le murundi la a kaŋ. Momodou Sabally maŋ a faŋ butoo loŋ. Ite be jaŋ, i be luwaasee le, i maŋ feŋ buukee soto moolu ye bankoo kaŋ. Ite maŋ buukee, i maŋ ke feŋ ti, i maŋ ke feŋ na feŋ kere. Niŋ feŋ maata, a be ke la keeraŋo ti ŋa feŋ ke a kono. Bari a buka feŋ ke noo. A ka muŋ ne ke noo Gambia? Momodou Sabally ka muŋ ne faŋo ke noo? Ɲiŋ toolee diŋ. A ka muŋ ne ke noo Gambia kono? Ate ka muŋ ne ke noo? Fo ka haw haw, ka kodoo dii a la, ka a bee tiɲaa. UDP diŋolu ye kodoolu minnu kafu ɲoo, i ye a dii ɲiŋ boo la, a bee tiɲaa, a bee kasaara ɲaamoo kono, ali fe a maa. I ye a loŋ Gambia, m be tooɲaa le fo la ɲoo ye. Niŋ i ye a je moolu ka a fo politikoo, a maŋ beteyaa, Momodou Sabally niŋ a mulunta ɲoo doolu le mu, wuliyaa foolaalu. Hadamadiŋo ye i la life bee ke faniyaa foo ti, Momodou Sabally mu kiliŋ ne ti wolu kono. Haa, bari ate ka tara wuliyaa foolu la, ate buluuta wuliyaa fooloo kono. Kaatu a keeɲaa ka wo le yitandi nte la. Momodou Sabally. Yeah, because hadamadiŋo, ite daa kono, miŋ ɲanta i bula jee, i ɲanta a control la le. I ɲanta i fo kumoo loŋ na le, i ye i keeɲaa loŋ baluwo kono. It's very important. Bari Momodou Sabally maŋ wo loŋ jee, ate taraŋ faŋ bulumaa le mu. A maŋ a keeɲaa loŋ, a maŋ a loŋ ate be muŋ ne fo la a daa kono, a daa butoo kono. A naata a daa kono ɲaamiŋ, a ka a yitandi wo le ɲaama. A buka a control noo. Hadamadiŋyaa te wo ɲaama, hadamadiŋo i ka i fo kumoolu control le. I maŋ a je bii a be baroo la moolu kono. Hani bii moo doolu be jee minnu be kamfaara kaŋ, a fo kumoo kaŋ. Ntolu ka a fo Barrow ye naa, a ye dookuwo le ke. A ye dookuwo ke, bankoo ye deda. I ye a loŋ ntolu niŋ i bee denta wo la. Bari ka kuma jawolu taa ka wolu fayi moo kaŋ, ɲiŋ Momodou Sabally daahuwo kono, wo bota jee. A ye kuma jawu miŋ fo Barrow ye, moo te Gambia kono miŋ ye a fo a ye. Bii a ka a laa wo Barrow kaŋ. Ite le laa wo kaŋ, a nafaa le. Ite maŋ i miira kunuŋ, ite ye kalamoolu miŋ fayi wo Barrow kaŋ kuma jawolu to. Kumoolu minnu ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka bo daahuwo kono ka dante. Ɲiŋ Momodou Sabally le wo ke jaŋ. Gambia bee kono, toolee jumaa le loota miŋ be Mandinkoo bee neŋ na, ɲiŋ Momodou Sabally koolaa? Gambia diŋolu ɲaa, m be, ali ka tariyaa ka ɲina Gambiyanoolu. Ɲiŋ Momodou Sabally le Gambia Mandinkoo bee neŋ, ɲiŋ Momodou Sabally. Yaya Jammeh la waatoo jaŋ, moolu ka a fo kidoo le be a kooma. Bii fo kidoo le be a kooma, a be ɲiŋ kuluubaliyaa niŋ ɲiŋ balafiriŋ diyaamoo meŋ na? Fo kidoo le be Momodou Sabally kooma? Kidi te a kooma. Saayiŋ a be ɲiŋ kuluubaliyaa diyaamoolu meŋ na, fo kidoo le be a kooma? Moolu be tooɲaa le fo la, a ye Baa daabuutoo le soto n na. Niŋ a ye malibaliyaa diyaamoo ke, n bi naa a nooma le ka kumoolu fo a ye, ka tooɲaa bula a tulubutoo kono. A ye a moyi. Gambiyaŋ bee le denta jaŋ na. Moo maŋ siyaa moo ti jaŋ. Niŋ a ye balafiriŋ diyaamoo ke, n be a confront la le, n be a yitandi la le. I be daabuutoo, i be wo le soto n na. Ite mu kuma fula foolaa le ti. Momodou Sabally mu kuma fula foolaa le ti, a maŋ a faŋ kalaŋo loŋ. Ate ye muŋ ne loŋ Gambia kono jaŋ? Muŋ ne keta Gambia kono jaŋ? Talibeh Bensouda, hani a sinnoo, wo le fisaata Momodou Sabally ti. Nte la jeeriɲaa ye wo le yitandi n na. Because Talibeh ye miŋ ke Gambia kono, n ɲaa ye wo je le. Hani biriŋ a maŋ tara n join. Ko a be a fansuŋ dookuwolu la nuŋ, wo maŋ dekedeke mansa bala. Fo a dekedeketa Yaya Jammeh bala, no. Bari ŋa ɲiŋ je jaŋ ne, ɲiŋ a keta Yaya Jammeh wuloo ti jaŋ ne. A keta a ye faniyaa foolaa ti. A keta a ye jaŋ Mandinka neenaa ti, ŋa wo je jaŋ ne. Ɲiŋ Momodou Sabally le wo ke. Ɲiŋ maŋ a faŋ loŋ, a maŋ a keeɲaa le loŋ. Ali a faŋ ye a faŋ régler ni. A ye tenkuŋ. Niŋ i be moo support la, support tooɲaa kaŋ. Bari a kana ke faniyaa ti. Gambia ɲaŋ na taa la wo le ɲaama. I ye moo faasaa tooɲaa kaŋ. Niŋ i be kumoo fo la, i ye kumakaŋo calculate, i be muŋ ne kuma siifaalu fo la. It's very important. Bari a bulata i daa kono ɲaama, para, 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 ite naata i be a fo la wo ɲaama. Wo maŋ correct. Moo ɲanta, ite be daa wo daa, i si a support noo. Bari i ye fo kumoo la, wo kummaayaata le. Ite ye kuma jumaa le fo jaŋ kunuŋ ɲiŋ Adama Barrow ma? Nte ka jee le calculate. Bii ko kana i be wolu ɲiiɲandi noo la. Niŋ wo kuu kiliŋ bii ka lafaa kuu le. I maŋ dadaa, i ka tiɲaa kuu ke le. Ite kiliŋ noo fo jaŋ, i ko minnu be tiɲaariŋ. Hani bii i be tolliŋ ne. Feŋ maŋ jaara noo. Bari ka loo ka welewele ka kuma kenseŋolu fo doroŋ. I bi taa dulaa to, i be i faŋ video la. Fo kunuŋ i ɲaa maŋ wolu je. I maŋ a loŋ ko wolu be keeriŋ ne kunuŋ, bii le i ye wolu je. Momodou, i be daa le soroŋ na Gambia kono. Ite te feŋ fo noo la Gambia kono, moo si miŋ lamoyi noo. Ŋa a miira i siifaa, wo le be ite lamoyi noo la. I siifaa, wo le be i lamoyi noo la, i ka miŋ fo a ye a moyi. Ite siifaa. Ite mu toolee baa le ti waayi. Momodou Sa, i ɲoŋ Badibu ka toolee, a maŋ soto Badibu duŋ. Wallahi. Ite dammaa le si ɲiŋ ke noo jaŋ Gambia kono. I ye miŋ ke moo maŋ a ke. Bayiri ite loota le, i ye Mandinkoo bee neŋ. I la ɲiŋ kante kamfaa baake. Biriŋ i ye Yaya Jammeh leŋ waatoo, i ye ɲiŋ Mandinka neŋo miŋ ke jaŋ, moolu ka naa i ko i be wo ɲiiɲandi la. Ka a fo jaŋ ko, i ye kiidoo le loo a teŋo to, feŋ keta, wo ɲoŋ kuma kalantaŋolu minnu ka wo fo faŋ. Fo bii kiidoo le be a toŋo ko. Saayiŋ a be ɲiŋ kuma kalantaŋ miŋ fo miŋ na, a be ɲiŋ keeɲaa lombaliyaa miŋ na, fo bii kiidoo le be a toŋo ko. Kiidoo te a toŋo kooma. Balafiriŋo niŋ kulubaliyaa koolaa a maŋ tara feŋ na. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, Gambiyanoolu, ali abaraka, Lamin Jawara. I ye a loŋ, Gambiyanoolu ka tariyaa ɲina le. Ali ka tariyaa ka ɲina. Momodou Sabally, Yaya Jammeh la waatoo, a ye Mandinkoolu bee neŋ jaŋ ne. A tooleemaa, saabunaŋmaa. A ɲoŋ Badibu ka toolee, ate Badibu ka duu. Momodou Sabally, a ɲoŋ Badibu ka saabunaŋ, ate Badibu duu. Wallahi. Gambiyanoolu, ali ka tariyaa ɲina le. Ɲiŋ ye ɲiŋ tooleeyaa le ke jaŋ nuŋ Yaya Jammeh la waatoo. Moolu ka loo i ka a fo ko kiidoo le be a toŋo kooma. Bari fo bii kiidoo le be looriŋ a toŋo kooma. A be ɲiŋ tooleeyaa niŋ kulubaliyaa diyaamoolu miŋ na moolu la bankoo kaŋ. Ate ka miŋ bee fo Barrow ma kunuŋ, muŋ ne falinta jee? Buukee a maŋ faliŋ. Hani fokol maŋ faliŋ. Saayiŋ bii a ka naa muru kotenke, a ko ate taata Barrow kaŋ. Niŋ i taata Barrow kaŋ, fine, bari a be a daa le soroŋ na. Niŋ a maŋ a daa soroŋ, n be a murundi la a kaŋo le kaŋ ko Bubacarr Jawara ye wo le ke a la. I taata a sindi television o to a tooleemaa. A ka a fo Bubacarr Jawara ye, ŋa miŋ fo, a bee faniyaa. To a tooleemaa, a ɲoŋ Momodou Sabally kiliŋo meŋ ali ka a fo miŋ karanta. Ali si ɲiŋ na kuntey niŋ fali jabiyo maaɲaa loŋ ɲiŋ sila, ɲiŋ karoo la. I ye i sindi television o to, i ye ite video. Nduŋ kunuŋ, ite ye wo kuma doo le fo Bubacarr Jawara. Ɲiŋ Momodou Sabally, ali la ɲiŋ Momodou Sabally toolee, Badibunkoolu la saabunaŋ. Ate ye kuma doo le fo ɲiŋ fenke, Bubacarr Jawara ye kunuŋ. Ɲiŋ Momodou Sabally. A ye kumoo siifaa bee fo Bubacarr Jawara kunuŋ. A ko ate le be looriŋ siloo kaŋ. Bii i taata a londi, i sindi television o to, i ka a video. A la fani, a ko a ye kumakaŋolu miŋ bee fo, a bee mu faniyaa le ti. Momodou Sabally ate le ye wo fo. A ko a bee faniyaa. So Bubacarr Jawara be a boloo see la. Niŋ a ka malu, ɲiŋ si diyaamu Gambia kono, bo, ɲiŋ Momodou Sabally, ɲiŋ si diyaamu Gambia, niŋ ɲiŋ ka malu. Bari moo miŋ buka malu, wo kay, wo buka wori feŋ na. A ko ate ka taa Barrow la, saayiŋ Barrow ye dookuwolu miŋ ke, a ko a ka taa wo le yitandi Gambia diŋolu. Fo ate ɲaa, a ɲaa le teeta kunuŋ, a ɲaa maŋ wolu je baŋ? Niŋ a tara Barrow be wolu ke kaŋ. Fo Momodou Sabally ɲaa le teeta. Ate ɲaa maŋ wolu je? Bii le ate ɲaa fatoo yeleta, a ɲaa be wolu je kaŋ. Ali a faŋ daa butoo soroŋ moolu ye bankoo kaŋ. Ate maŋ feŋ soto. A be miŋ fo la, kuutoo daa foɲo kenseŋo le be jee. Momodou Sabally mu kuutoo le ti, foɲoo doroŋ ne ka finti a daa kono. Because a buka tooɲaa fo. Kunuŋ i ko ɲiŋ, bii i ka naa a fo ɲiŋ. Ite muŋ ne neŋ fata jamaa le be ite daa kono, ite Momodou? I be i daa le soroŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ wo nte moolu ye, i ye a loŋ Bubacarr Jawara fele, a ye i murundi i kaŋo kaŋ. I ka a ye ko ŋa miŋ fo kunuŋ a bee faniyaa. Ite ka tu faniyaa fo dammaa le, i nene buka tooɲaa fo, Momodou. Woto ite ɲanta i dee la Gambia kono le. Ite nene buka tooɲaa fo. Ite ye i daa yele doroŋ, faniyaa doroŋ i ka wo le fo. Tooɲaa te jee. Ite be i daa lasoroŋ na. Moo doolu le be diyaamu la NPP, bari ite wonte. Bari kunuŋ i ye kumoo miŋ fo, i be a fo la ko kereŋ kafoo moolu, Barrow be teede, i ye kumoolu miŋ fo Barrow, nte faŋo te n daa seyi noo la a kaŋ, wallahi. Because nte buka lafi ka kuma siifaa fo alifaalu ye, a maŋ ɲiiɲaa. Bari ite ye kumakaŋo miŋ fo Barrow ma, Mamadou Sabally, niŋ nte mu ite ti, nte be mali la le ka laa Barrow faŋo kaŋ, wallahi. Niŋ a tara nte le mu ite ti. I ye kumoo jawolu fo Barrow ma jaŋ ne, i ye kumoo siifaa bee fo Adama Barrow ma jaŋ, miŋ ye a loŋ a maŋ ɲiiɲaa in politics. Bari ite ye kuma kenseŋolu ne fo, nte be ite murundi ke i kaŋolu ne kaŋ. Ka a fo ko i ye faniyaa le fo kunuŋ. Ite mu wuliyaa folaa dammaa le ti. Tooɲaa dana buka bo i daa kono. Ite daa le doroŋ, wuliyaa fo doroŋ, Mamadou Sabally, i ka tara wo le la Gambia kono. I buka tooɲaa fo. Bayiri hadamadiŋo miŋ ka a fo teŋ bii ɲiŋ kusaama ye naa ke teŋ, i ka a miira ko i nene maŋ kuma doo fo kunuŋ. I be jee le miira la. Maani bootoo fele saayiŋ wo ka wuli saba le bayiŋ. Ŋa a miira kunuŋ ite ka wo le claim jaŋ. I be wuuri la moolu ye jaŋ. Mamadou Sabally, i be i daa le soroŋ na, i daa i be wo le soroŋ na karakaj. Niŋ i maŋ i daa soroŋ, moolu be i londi la, n be i la faniyaa le fintindi la naŋ ka a yitandi i la kenema. Ite ɲoŋ Badibu, ite Badibu bee kono. I ɲoŋ tooleeyaata Badibu. Wallahi.